Ac unwaith eto, efo eiliadau i sbario, da ni wedi gorffan y gwaith. Yep. Croeso i Clwb y Bont. Mae llwyfan yna'n amazing, ynddi? A hwnna? O, mae hwnna'n neis ar ôl gwylydd. Mae gweld ymatab pobl wrth iddyn nhw gerdded fewn, mae o wir yn rhoi hwb i'r galon. Yn dydi, mae o'n fendigedig. Yn amlwg, pan mae rhywun yn gwisgo masg, mae yn anodd gweld ymatab rhywun. Ond, da chi wir yn gallu gweld y wen trwy llygad pobl. Dwi'n dwlu am y llwyfan a'r llenni yna. A chi'n gallu deud bod nhw'n gwenu ac oedd i'n gadw nhw gyd. Ac oedden nhw gyd yn hapus ac yn rhyfeddu a wedi sionio'r ochr ora bod pobl wedi gallu creu y gwaith gorffenedig. Pa bobl licio fo? Do, yna. Hapus. Hapus iawn. Da iawn. Wel, mae'r surprise yn parhau wrth i ni fynd ymlaen i'r stafell nesaf. Awn ni ar wain y ffordd. Awn ni ar wain y ffordd. Hwnna. Helpwch eich hun o'n i ddiod ar y chwith o yma. Diolch, diolch. W'n golau drws fan'na nawr. Drachw. O, mae hwnna'n ffantastig. Wel. Hapus? Hapus? Mae mor gartrefol a mor neis. Cerwch ista. Set. Diolch i da, wir. Mae beth yw e? Gito, mae'n set arbennig y tŷ just draw fanna, dwi'n meddwl. Fe? Einir. Ymateb cynta. Dwi eisiau bod yma, a dwi'n meddwl fydd pobl eisiau bod yma. Mae'r lle yn anhygoel. Mae'r lliwiau wir gwyn. Diolch o waelod calon. Mae o wir yn drawsnewidiad sy'n siwtio'r lle. Mae wedi cadw cymeriad, mae wedi ychwanegu lliw, mae wedi ychwanegu steil. Ffantastig. Geraint, ti wedi cadw draw heddiw. Ydy'r trawsnewidiad yn un mawr o ddoe? Enfawr, ie. Oedd y golau ddim yna, mae golau yn ffantastig. Metal ar y bar. Dwi'n mynd erioed i weld y math o'r pethau bar, a mae'n wir yn gweithio. Wrth edrych ymlaen am y 35 mlynedd nesaf, pa wahaniaeth mae hwn yn mynd i wneud? Oedd y bach yn dywyll falle, o nawr mae fe mor ole. Mae'n mynd i dynnu bobl o bob oedran, a mae eisiau bobl i sylweddoli bod Clwb y Bont ar agor i bawb. Pan o'n i'n sefyll wrth y bar na, de, a ni'n meddwl fi'n hyn, dwi'n mynd i ddod yn ôl i fama i enjoyo'n hyn. Achos mi oedd yr awyrgylch mor gynnas, mi o'na deimlad croesawgar iawn yna. A wir, os da chi yn yr ardal, ewch chi giro'r drws Clwb y Bont achos mi gewch chi groeso hyfryd iawn yna.